Belaino kwmang chajaknai uanamasingcha patimung. Hamjakmani kese kerengo, hamjakmani walaimungo langma arikha chwla sikla. Haino hai belai kheno kwmang chajaknai koktwma phatar hasteo samung tangwi tongnai Debashish Debbarma nok Jompuijala amchaio. Bwrwi bai hamjaklaimani phiyaba rang rok bwrwino chalogwi kiphilwi maya wngwi sak sakno video khwlaiwi langma sachu langkha. Phiyaba yang tei babaisa khe a Debashish Debbarma hamjakmani bwrwino swngwi kubui koktwma da wngkha eba tatal kub koktwma da wngkha kokthumni bwskango phaiwi bo srai srai khwlaikha. Phiyaba satai kwlaio tabuk social media ni jorao nukjak tongmani wngkha kwbangmano social media ni bisingtwi hamjaklaimani wrong number hwnwibo hamjaklaio, Facebook, Twitter, Instagram twibo phone number manlaiwi hamjaklaio. Obo hai koktwma kwrwng kwrwng thaio jora thwgwino khwnai phaio. Tak tabukni koktwma bo haino abo haino kisa. Tal kisa swkang Free Fire thwnglaimani bisingtwi twrwk twrwk kokduk number naharlaiwi kok salaimani bisingtwi twrwk twrwk hamjaklaimani koktwma. O hamjakmani bisingtwi walaimung wngtwi chubalaimung bo wngkha. Hamjaklaikhe sichi nana jatra jat pot wnglaio. Abo wngmani bisingtwi hamjaknai chwla kotok sorowi thwimani patimung kasai phaikha. Thwinani swkang video khlai kwlangkha. Abono twiwi thwinai nukhungni bororok tei chwla tamo sai kwlangkha, amo chwng video o nugwi manai tei nukhungni borok FIR khlainai hwnwi bo sakha. Nainaidi chini mangpili o. Sini mung hwnkhe, ani mung khe Debashish Debbarma, tei ani kami hwnkhe Jompui Bonkumari hinjago. Ang khe tabuk haiphano bara tongya, yang ko virus phaisa hwnkhe samung khaina bagwi kwrwi borok ba. Mane khe ang tini video swnamani khe omo hai se ani life ni bagwi ang tini ma video ma swnamkha. Tai ang kok sana muchungma khe omo hai se khoroksa bwrwini bagwi se tabuk bini sinimung hwnkhe Lily Debbarma tai bini para rok hwnkhe Khowai Champaha o hinjago. Tai chwng bo bai malaimani hwnkhe online game twi malai Free Fire game twi. Tai chwng hamjagwi kaijaknai hwnwi number rok nanai, number rok sanlai, number rok nalaimani. Number rok sanlainai kok rok sai tonglaikha 2-3 mas pore rok kok salaikha na. 2-3 mas hai rok wngkha no nok rok jotono sema paikha tabuk bini nok rok jotono sema paikha. Ani family o khe phang kwrwi mane khe bai song tongo tin jona mane khoroksa tongo. Mane khe ang sabaikha bono jotono family rogo bo ani aswk rok ma song bab song kwrwi rok samani mane khe bo sabo ano. Tongnai nungmani kaijaknai sabo. Tai samani bini nok rok jotono chajago, bini family rok chajago, thikno chajak tong tongbaio. Hwnkhe chwng kok sai tonglai, kok sai tonglaimani kainai hinwi tong tongo, tong tonglaimani, tong tonglaimani hwnkhe bo kaijaknai hinwi bisas khai tong tonglaio, nok rok jotono sai manjak hwnkhe bo ang bisas khai tong tongo bono ang mar kheno. Hwnkhe bo ano sabo mobile rok hamliya aswk, mobile hamliya, charge rok thik liya, mobile rok display rok hamya hinwi sao. Mobile rok thaisa swk nangwi tongkha hinwi sao bo ano, hwnkhe ang sakha. Nari akon, nini hamjak tongma ba akon nok rok jotono sai manbai hwnkhe bo ang bisas khaina bono mobile paidi hinwi rang ri rwkha, 14,000 ri rwkha ang bono. 14,000 ri rwkha akon hamjagwi se tongo hwnkhe ba mane khe hamjagwi se tongo hwnkhe ba nok rok sai manjak bisas khaina ri rwkha ang bono rang mobile paidi hinwi no nijini bwrwi hinwi ne. Akon nok rok se sai manjak jotono nok rok se beng sai manjak tei bini ma song bini baba song sai manjak ba sabole bisas khaiya tongna ba. Sabole bisas khaiya tongna ba, hwnkhe ang bono mobile bo pai rwkha, mobile rok ri rwkha, hwnkhe mobile rok pai rwkha, bono rang phano ang rang rok nang hwnkhe rang rok rohoro tai haino rohoro 1500, 1000 rok rohoro, 700 rok rohoro ang bono, hwnkhe tai recharge rok nang khe recharge khai rwo bono ang. Bo bai tongmani 8 mas hai rok kakha na, 8 mas hai rok kakha na bo bai kok sai tongmani hai khe mang hai khe mang tong laikha. 8 mas hai rok kakha na hwnkhe ang bono sakha ang nogo phaisinai yang January rogo phaisinai hwnkhe no sakha ang bono hwnkhe bo phaidi hinwi sao. Hwnkhe no bo ano nogo phaidi hinwi sao, hwnkhe ta kaisa kok ano sao bo, phaidi hinwi saphano, mane khe nok rogo bo, mane khe bo ano sao, hwnkhe no nok rogo bo tamni chajakya hinwi tongkha hinwi sao, tei baire tongnai borok no hwnkhe bisas khaiya rok, kharwi thangna se bihik bwsa yakarwi kharwi thangna se a kok rok sao bo ano a bwrwi. Para. Pongsabari. PS Jompuijala. Ha? Khe ani bike na sakla. Onek prai 3-4 bosor kajak. Nok nukhungo buma thwi thangjak, buba thwi thangjak, buma bupha kwrwi, bini bibi songo bebak no nogo masa phano kwrwi. O obostha o je omo hai khe tonglaimani bisingo tabuk bo kaisa borok bai Khowai Champa awar nukhu. O bwrwi bai je bo bwswk jani rang kwbang chajak kha. Bo Tabuk rang chajagwinai nogo bahanokjwk masano kainani bagwi je rang chubachu sanwi nokni borok rang sanwi phuru bo nokni borokno saka je bwrwini bumung rok rwbaikha. Char pasta mobile rok oro mention khaijak tongo chwlani buphani, bwrwini buphani sobi rok oro rwjak tongo. Abono nugwi nai chwng tabuk je o thwi thanai borokni je poribarno songsaro chwng ang bini mama wngwi nai ma sao je lukurok ani bubaina sano je kwthwi tubuna bagwi nai chini Maharaja tai chini working president je chini elakani naikulu nikulu tongnairokno bono ang sohojogita sano, bono je saka phano bini dead body no sinoro tubui rwphai ang thung. Ani koimung abo hai, kintu chwng o bwrwini mungwi je saka phano chwng bono case ma khainai, bo bwswk rang chai tongkha, bwswk tong tongkha, borokni life no omo hai khe ses khlai lainani. Bo Tiprasa bosongni borok, bo Tiprajwk wngwi nai tini hamjak kangkha khe hamjagwi twi tongdi, je omo hai khe kaisa borokno rang chawi nai suicide khairi butharnani, obo hai raidarok. Chwng je saka phano omo chwng case twi mai rwk sinai, chwng bini photo twi sobi twi nai chwng obo je saka phano naikoljaknai. Thwinai ni mung Davis Debbarma. Bini bumung hwnkhe Jelly Debbarma hwnwi khwnao. Poriman je chwng khwnama twi hwnkha hwnkhe prai 3-4 lakh taka rang chajak hwnkhe bo omo hai khe kok sobai saya. Kintu chwng obo hai khe mari mankha. Ha bubagrano chwng je saka phano bini chubamung naio. Chwng tai chini YTF president rok, chini yoko block president rokno chwng kobogo, chwng jani ani baigna sano je chwng phano kwthwi, chwng dead body oro manna bagwi chwng boni jotoni thani luku ni chubachu sano. Kok ba tongo bwrwi rok khorok bwrwi chwla kaisa. Bono jotoni chwla ni kusu. Anil Debbarma. Phiya aswk bai paya kho, thwijak Debashish Debbarmani hamjakma bwrwino swngwi saka, phone game thwngwi maya wngwi phone kwtal pai rwmani se. Waisa rwkha khok 400 tei waisa rwkha khok 600, aswkno rwkho. Aro 4 lakh, 5 lakh rang rohoya hwnwi saka koktwma thumnairokni bwskango. Tabuk sabo bo kubui sai tongkha, sabo bo tatal saui tongkha, saui manliya. Police kaham khe cherma yagulono kubui koktwma ongkhorwi phaisinai. Phaidi haikhe khwnai nailiyano hamjakma bwrwi tei bumani khuktwino swrai swrai borni khuktwi. Chwng je tabuk social media rogo kwbangma nini mungwi je kok hamya eba majra berjagwi tongmano je thwi thangjak takhuk Davis Debbarma bo nini mungwi kok silchawi tongo. Abole bwswk jora kubui nwng je bo nono 6-7 lakh rang naharjak abo hai je kok nono swngmani. Majra bermano rwgwi tam sana muchung? Ang sana muchung hwnkhe pothomo game o malai do chwng. Bo game o malai? Free Fire game bo. Chwng thwnglai khini hwnkhe ani dol masa tongo. Ani dolni yaktwi bo ano hamjago. Nini dolni mung khai? Ani dolni mung hwnkhe Biswajit Debbarma. Para boro bini? Aro ano boni wngno. Takarjala? Kaijakha bo. Hwnkhe bini yaktwi sao do, ano hamjago hinwi. Hwnkhe haiphano ang gosiya ta aphuru hamjakya sao ta. Hwnkhe bo, ang bono saka, ang dol hisab bai tongnani, ang atwi hamjakmaya saka bono, khai ani dol bo sao hamjakdi phu, nono hamjago bo saka, hwnkhe haiphano ani dol ano gosiri maliya do. Ani dol ano gosiri maliya hwnkhe bo aphuru ano call khailiya ani dol, hwnkhe ang dol hisab bai tongnai hinwi boi tongkha. Hwnkhe dol no hinwi kok salai tongkha chwng bo bai. Hwnkhe tei 2 mas kok salai kheno bo bai. 2 mas kok samani yagulo ang hamjak thaka choli thaka to chwng amo atwi hai kheno. Hwnkhe ani phone hamya hinwi, charge tikiya hinwi bo ano rang rohorna sao phone paidi hinwi. Hwnkhe ang naharya saka bono, hwnkhe nahardi sao bo ano. Hwnkhe haiphano ang uansuk naikhe naharna muchungya saka, hwnkhe bo sao ang nini chwla se wngna bwla, nwng ani bwrwi se wngna bwla. Nahar hinwi tangma tongsa, ang nwng bai kaijakna hwnkhe nahardi sao bo ano. Hwnkhe haiphano ang uansuk naikhe ani horo samani no ang aphuru ang accept khailiya, naharliya do, saliya. Hwnkhe tei nino ang sarkha bono, na ang nahar se muchungya saka bono, hwnkhe haiphano bo sao ano nahardi sao, hwnkhe ako ani ang gosikha do. Hwnkhe bo ano 8000 rang hogwi tei kaisa maso 6000 rohorkha. Bo maso khai 8000 riya bo? Bo abo, bo mas na saimaliya ang. Hwnkhe aboni pore tei kaisa mas ni pore 8000 ni pore tei bwswk rikha? 6000 rohogo. 6000. Abo tamni bagwi bo rohormani kwlai? Phone paidi hinwi rohogo ano. Hwnkhe aboni bisingo tei kubuni rang rok rohorkha nono? Abo hwnkhe haino o game rogo ani offer phaio hinwi top up khaidi hinwi bo ano jotoi 1500 rohorkha do. 14, 15, 15,500 nono total Abo rang. Agini hoka. Puila ono hojak abo? Agini hojak. O, ano o je phone paidi hinwi. Aphuru hoya sini hojak do. Hwnkhe tabuk ulo hwnkhe 320, 350 tabuk suko. Hwnkhe aboni yagulo bo tamni bagwi le nono aswk kwbang kwbang rang chakha, rang naharwi ang bai kaijaknani muchungjakliya ba, takhuk Biswajit Debbarma bo kiphil phaiwi nwng bai kaijaknani hinwi kok samani eba, sorry, Davis kok samani, bo je sak sak video swnamwi Facebook eba kwbangma social media rogo awimung rimale abo tamni bagwi obo hai kok sakna nokni bisingo tamo wnglaimani tong, huijak koktwma rok tore tong teibo. Amtwi ta ano risi rok twi walai ta ano hino. Tam rok hini? Amtwi sinda bese rendi nwng pura sindal si bla bes nwng pura rendi si bla khoini bwrwi pura nwng chalak si pura asta ano atro hino ta sindal rok hino hai phano ang kisa misa hinjak bai kunu saya bono bini kok phirok ya bono ang haino tong tongo waisa waini hinjakma bai to abo kunu na kok ya bwlwi. Bo thwi thangma nwng saida ma? Ehe ang saimaya. Hwnkhe tabuk khe saima gana bwle? Tabuk saima. Hwnkhe tamoni bagwi thwinani swkang nwng bai kok rok samani oborok hai tola tong? Walai ya ham ham thang do, ham hamwi thanglai o tei chwng kwnwi. Hwnkhe walai phano bo ano magrok san ta, ano mung waisa naisidi rok sao ta bo. Ang tei twngliya, ang somoi rok tango bo. Phano ang bo hamjak tongo hwnkhe ba ang bono maap khaio. Khaiya wngya bwlwi. Hwnkhe tongo tei kheno hwnkhe o tabuk last o hwnkha hwnkhe agi rong to paikha. Last o hwnkha hwnkhe kisti ang game thwngkha, game thwngkhe ang joljagwi phone bogo sikha do bo. Hwnkhe ano phone bogo teni no bini phone switch off call khaimani. Hwnkhe teni no bini dolni phone bai ang call khai rw. Twi hinwi sao ta. Nwng ano ta hini phiya do sao. Tamo ba ang mai chai tongo ta phuru. Phungo. Hwnkhe tamo ba sakha bono. Hwnkhe ang phone bogo sikha sao ta. Hwnkhe ang sakha bono tamo nwng phone ati rok bokhok bokhok ba kisa walai kheno ang hinwi naisang kunu wngya le sao ta. Nwng tamo atrok bokhok hwnkhe aphuru atwino ang joljak hwnkhe atwino bokhogo sao ta bo. Tamo joli riba. Norok norok nuklaikha? Ehe, chwng nuklaiya kho. Bo phaikha nong nogo? Phaiya kho. Nwng bo thaiya kho na? Ang thaiya kho, bo phaiya kho. Hwnkhe tabuk nono je obo hai je rang transfer khlaimani, bo bank o transfer khlai ba nini thani bo je rang transfer khlaimani proof tore tong? Aro to kwrwi, mane bo ano khaio State Bank rok. Mane a boi khe nini thani tore tong? Boi hinkhe yong ni se. Nini yong ni? Ani yong ni. Hwnkhe nwng tamo uansuk, tamoni bagwi rogo thwikha na? Karon norok to bo bai hamjak laikha, hwnkhe kwbangma chop choli laikha, hwnkhe tamo uansuk nwng je nono kuno thwimani karon rok sama rok tora tong, tamo uansuk nwng? Kun saya ano, kuno bo kisa ata to kisa kisa malai ma rok ba. Ma nini uansukmung oboni bagwi rok no thwikha na, tamo rok uansuk nwng? Apam tei rok wngkha ta walai ma rok no abo kunu wngya bwle chwng hamlai thango. Hwnkhe ba eko o sata kaisa phone nosto hwnwi ang call khaiya tongo do. Phone swrangwi ano call khaiya no sao bo. Hwnkhe ang gosikha ta ko ani sao bono. Hwnkhe ano call khaikha. Bini phone swrangwi naiya khe call khaikha ta. Hwnkhe ano sa rw tini takhai ang bo tongma kha kok saya wi rok hwn sao do ano. Tongma kha. Bo je samani kaijakna rok hinwi o kok le bwswk jora twi kwbwi? Kaijakna rok hwn sao do. Hwnkhe ang bo bono kaijaknani saka. Nwng yang tongmaya hwnkhe chini o phai tongphaidi rok sao do. Chwng kwnwi khe yang tongnai alka chalainai ta chwng hinwi saka. Nwng ra bodol ralai chalai tongo ta hinwi saka bono kha bobo kosijak no ang rok sao ta. Hwnkhe nono 6-7 lakh rok naharkha hinwi sama rok tai? Abo aswk nahaiya, joto 14,000 rang wngkha. Oh, hwnkhe abo bo haino sao na? Haino sao, phone paidi hinwi hwnmani ang phone paikha ta. 14-15 hajar aswk rohoro na? 14-15 hajar rohoro ta. Tabuk je hasteni lukurok je kwbangma nini bagwi je rang chao ba rang naharwi nono obo hai khuk sitra tei comment khlai tongnai eba tei ayango bo obo hai nono bini friends rok je nono rang chao obo hai himani rwgwi le nwng tamo sanani muchung joto hasteni lukurokno? Bui baksa baksa ba saimaya na abo, abo ang nahanai ang se saimano abo. Baksa ba bui ano rang thokai chao no hinai abo to. Ang to rang thokai chama kwrwi abo to abo bai kaijak hinwi se tongo. Joto ang aswk naharo. Nini baba ma song sai man buphuru sai mankha do kiya sala? Baba song ma da? O je rang mani aphuru o sai mankha da. Bo baire o bo ano rang phai da phone paidi hinai. Aphuru o ang sakha ta nogo o. Chwng kaijakna se hin tongo hwnkhe ba bo bai. Hwnkhe aboni yagulo je baire rok le bo tamo samung khlai tong hinwi nono sa? Ba bini nukhungo sabo sabo tong hinwi sa nono? Bini nukhungo hwnkhe bini bai tinjon tong pho, tei bini mwnai tongo. Baire o tamo samung khlaio hinwi sa nono? Bo hwnkhe sao tei baire o kunu amtwi nok mwrwkjaknai sao. Mane tei nok kunu amtwi kunu khai nangya, sudu tei nok mane nok malik ta, nok malik phaikha hwnkhe gate rok khulukjaknai amtwi hai sao ta. Hinkhe bo je thwinani swkang je kaisa video ni bisingtwi sao je, Mane nini mung rok sai kalangmani, hwnkhe tamoni bagwi sakna bo? Kuno obo hai nini thani rang naharnani bagwi ba kuno obo rok hai tamoni bagwi rogo sakna nini mung khuwi thwinani swkang? Bo sao ah jaga o ani manwi nango wng se da bo. Baire khaima jaga ani manwi nango wng sao. Ya hai bono chwng bono manwi hona hinwi gosijak jotono. Tam manwi no hona hinwi gosijak? Phone. A je rang rohormani? Bo je phone, bo ano phone paidi hinwi rang homani, o phone no ang bono rohor sinai ta. Gosijakno, hwnkhe bobo gosijakno, ao naharnani hinwi gosijak. Hoto koriya bo tang thwi thangkha se miya. Je nini cherai no je kwbangma borok rok je kok majra berwi tongkha, rang chao ba thokai chao, eba khuk sitra bai kwbangma rok saka, tei oborok rwgwi le nwng bwswk jora saimani nini cherai bai a chwla je kwrwng laimani? Ang saimanya. Je phuru chwng je buma bupha saimama khe bono je rang, o 14,000 rang rohor phuru chwng saimankha. Norok bai le o chwla kok da saka? Kok saka. Bo wala laikha hwnkhe bini baba no call khaiwi sao, ani no oinai wngkha, ano maaf khai ridi, mo waisa naidi hinwi o chwla sa khe chwng sini cherai no tehe bujugwi tehe kok sari turiwo. Aboni yagulo je thwinani swkang rok ba nokni cherai rok je a chwla thwinani swkang norokno kunu call khai obo hai kunu message rok rida ri? Message khai do diya, call khai do khaikha. Khai phano chwng bini baire nukthakha. Ani cherai ni baire nukthakha, chwng hinkha tahani baire khai di. Chwng saka. Nok bai khe hin tongmani, tahani baire khai di, o baire no norok rw sidi hinwi chwng saka. Mane bwrwi ni, nini sajwk ni video no viral khaio. Khaio. O thwiya sini khaio abo. Bini mungwi ati khe khaisikha bono. Hwnkhe thwinani swkang tamoni bagwi nini sajwkni mung khuwi bo thwimani kwlaikha? Abono rwgwi nwng tamo sanani muchung? Abo to tamo hin sasinani ang to. Bo tangwi bo thwikha saimanya. Bo baino kaina hinwi do tongo. Ani cherai no borok mas musi sajak, mwtwi masa ang phai tongo. Ani mwnai no kaikhai nwng ano naising tongdi hinwi bo sai kwlangjak. Chwng abo baino kaina hinwi chwng asalai tongo. Hwnkhe bono hino nini bono waiting rok makhai bini kumui somoi phano kok sakhai online rogo phano nukhai chwla tongo hinwi bono hino ani cherai no. I dol dol no number rok riwi rang khaini bwrwi thokai chanai besat sinal hinwi ani cherai no hino. Atwi hinwi. Hwnkhe tabuk ani cherai ni mungwi no kaisa o chwla bari khe kwlang thangkha. Aswk khe tonglai tongmani borok. Hwnkhe je rang 6-7 lakh je nini sajwk nahar hwnmani abo saida manna, abo haini phatra rok sakana hai, je bukhuk phaitwi sakna tam rok uansuk abo. Abo khai do ani cherai no donam khaina bagwi. Ahaino phatra tata do borok sajagwi borok sanai no. Ani cherai khai nahama kwrwi, joto borok chini account tongo, State Bank ni account tongo, bo puila hoka 8,000, taksisa hoka 6,000, ani cherai no phone paidi hinwi rohogo, bo sao ani cherai, ang game thwngmaya nwng bai, ani mobile le wngo hinwi bo sao. Hwnkhe nwng phone paidi kunu wngya, nwng buino ta khaidi hinwi o chwla sao, nwng mo rang no nwng nahawi paidi hinwi o chwla sao. Hwnkhe amswkno. Hwnkhe tabuk je a chwlani nukhung bai to chwng khnakha buma bupha bo kwrwi. Bwsajwk ani buphayung thani rang thokai chai sikha, hajar hajar chai sikha. Buphuru, o buphuru buphayung thwiya sini no. Hwnkhe chwng hinkha nwng chwlani tamo kwlai, nwng buji suji nwng naigadi, nwng bujiya sini nwng bahai mo kokno sakha. Chwng o kokno sakha, bo bujina naiya, bo kudi ho, atwi hini. Bibi saharo. Atwi hini ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe atwi khe kutuk bai khe, bai khaino ani cherai mungwi chwng bare nukha ta. Abo. Khe tabuk to a chwla thwi thangkha, hwnkhe a chwla thwi thangkha. Thwimani tabuk to, je thwiya khe tabuk to dead body phai tong khe, bongni nukhungni borokno se bahai kok kwcharnai norok? Nongni nukhungni phaisingtwi bahai kok kwcharna muchung norok? Norok mwkhang bo nuklaiya khuna kha. Mwkhang bo chwng nuklaiya kho. Tasara ang je bo bo oro phaiya kho. Ang cherai bo bini jaga thikana kusna phano saimaya kho. Sudu saima kha bo agi bo thokaiya tongo. Bangalore, Hyderabad bo kam khai tongo hinwi bo sao. Ang phaikhe nwng ang kaijaknani, ang mwnaino kaibai khai, nwng ano naising tongdi hinwi o chwla sajak. Hwnkhe chwng abo bai kaina hinwi chwng saka. Hwnkhe nwng ayang bo sachwng ani bima ba kwrwi hwnkha hwnkhe, oro phano phaiwi kam khaiwi noni noni chadi hinwi chwng sajak. Hwnkhe chwla gosijak. Hwnkhe abono to mo tak tongmo tei khe hajar hajar lakh lakh 4 lakh 5 lakh chao hinwi ani cherai mungwi borok bare khe kwlang thangkha. Ao ani kok bujiya khna. O bibi song bo bahai bujiya sujiya ani mo cherai mungwi thwio hinwi borok bahai bo sana ba. Ang aborokno bo sao, borok buji suji kokno sato, samni sa, samni sa, sato. Bwrwini bukhuk twi de bok jobang khna yakho. Bwrwino swngwi naithogo bo wahai khe thwikha. Ang abono no sana muchungo. Abo hai khe ta sato.